með því stjáni á Borgarlandi, hans er Lárus Hannesson. Hún er undan þess að frammi og virtu frá Borgarlandi. Þá er það næstu Kolfreyja frá Snabbtungu. Hún er undan þess að Karti frá Sólheimum og Glóri frá Snabbtungu. Þá kemur hér Freyja frá Eyri. Hún er undan Sólheim frá Skámei og Von frá Eyri. Eigandi Helgi Pétursdóttir og Karti Heimboi Nílusson. Þá á aftur að kynna hann að fjóður frá Árbæ, rauðan lið. Hún er undan Finns Rúlasvarni og áður sjöskjöldur frá Árbæ. Nafka Helgi, hér er ekki hægt á sjöfjóðsvarni. Arnar Ásgeirsson.